Not bad. Shut down! Mega kill! An enemy has been slain! Double kill! Double kill! Triple kill! One single blow. Legendary! May you soar upon my blade! Double kill! โอเคสู่สดัยเนาะគ្នាបាទស្វាគមន៍មកកាន់ស្នាមគេមីងម្ដងទៀតអូខេនៅអញ្ចឹងថាឯងនឹងយើងជួបគ្នាជាមួយនឹងវីដេអូមួយបាទអញ្ចឹងម្ដងនេះណាអូខេអញ្ចឹងថាយកតន់ជាអ្នកនាងជិះបីហើយឯងនៅអ្នកនាងបានបានទស្សនាវីដេអូឈូហើយដឹងហើយអូខេហើយឯតើគឺដូចខ្ញុំបានផុសក្នុងខមមូនីធីអញ្ចឹងថាលីងខមមីងស៊ូនបាទឥឡូវយើងមក ตัวสนามจมูกนี่วิดีโอลิงก์ของนี้นั่งไงในยมได้พลายแข็งทางคราวเห็นไหมครับเซจินดอกนี้นั่งไงพลิกดักสกินมีสกินได้โอ้สกินแกะสกินเนาะสกินธรรมดาแล้วยมเธอบาฟสันชุดตอนเสียตูนมาแคด จังงี้ถอยเฮโร่ยังเทกาบาปได้นะลิงมิดจังไงนั่งไปหายจีอย่างแรดได้ไอ้แต่ยี่เต้ไปจะล็อกตัวมองเปิดแต่มองผมไหวนั่งวีออดแรดอยู่เบี้ยนะนั่งอาศัยหรือพลายแต่ยมเตอร์เต้นั่งวีเลื่อนหรือก็ออดจังเตอร์ไว้ใส่แต่ยมเทกาจังยมมองเต้มองผมมวยมองเต้ผมมวยเชียงไอ้จังมึงกัดหาย ปล่อยเชียงมองแต่ก็นอกเนี่ยยูชฉลาดมาไว้รวยกายเกย์มาจอยแย่ทะเลเรือเชียงยูชกอดนี่ประต่อไทยมาครอบทะเลเรือเชียงมอง what the fuck what the fuck god ไปอยู่ลางเชียงเว้ยไอ้ยูนุ่มยืนเลยตา smile มวยเอาคนฉลาดเหมือนเดิมจะพูดเอาไอ การไว้กับน้องมาฟรีแต่มาน้องมาเรายังเล่นไม่กอดไปเหมือนเล่นมือโรลิต้าเต้ยังกอดพลิกมือด่ากอดมองช่วยชื่อโปรกอดชื่อโปรไว้ดอกท้อยังรออยู่มาตามเดียนแต่ไว้จ้องสไลม์ไหมโปรนั่งไงเตยเฮโร่ลิงนั่งสำคัญอันดับในตัวการฟาร์มซะนะ คงจะเตยยังเออรีแกงหัวแตกแตกบ้านอะไรแบบยำต้มจ้องไว้ยืนช้างๆไงไว้เฮโร่ไปยังไว้ช้าได้นะหมอยังไว้ช้ายังไว้ช้าช้างจึงออกเชียมแต่แต่ดึกเหนียวจังขาดเปลือกแฟนมาทำเป็นเคลียร์หมอกระซิ่งโอเคไว้ไว้สำคัญเนี่ยดาวมิดยืนกอดจุยล้างกระซิ่งออกจ้านะไอ้ยุยตะไตรตะไรนะไว้เป็นอะไรกันหมด ก็ต้องดึงยังมือยังไหวอะเต็มเติมมิดตัวสี่ลิลิอาไว้ซะฮัลโหลลิลิอาสอัลติเมทแต่บ้านโอเคเลยตุบซาถ้ายังดึงตัวสี่บ้างตุบแลนซ์ฉันช่วยช่วยไม่ปล่อยยังไม่ยังช่วยปุ๊บพัดตับตรังมันก่อนนะแต่สายมอง โอเคแล้วเดาละพลอนเชียงให้ร้องฟาร์มเลี้ยงนะนอกนี้ไปคลาสเป็นเกมปุ่งทิวไฟจังยังรวยคืนสัตว์ในเลือดในกรอมฉันจังพลอนเชียงพวกตัวซีตัวเคลียร์สัตว์บกแทรดไปนั่งไงไปยังเบิกยังไปเอาชนะเกตเต้เอาคืนยังตุบตุบยังรวยแทรดมาแต่คลาสนี้ยังอ่อนโยบีเยอะนะกดไปไปยังชนะใจไง บ่เกี่ยวฉันจริงจังไปยังจังไปยืนในใจเลยเพียมตบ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 ต
Hello, hello. One kill lại Linh mà. Nice man, thế nè. Thế em lặng trang lại. Vỗ vỗ Lolita. Ha lấy. Come on, giờ gọt đi. Chuẩn. Mấy giờ gọt. Mấy giờ gọt. À, my blade. Wow, my blade. My blade. Nice, đời của sân. Nice, đời Linh. Ok. Thank you. Ocean skin if it's a cop city. Ê, bỏ anh chị ăn không? What's that bro? Cái lý liếc. Lý liếc thêm. Lý liếc thêm. Lý liếc ai cả thả ai rồi mến. Ok rồi rồi rồi. Bực chứ đấy. Bực chứ đấy. Ăn sổ bó. Trời. Ok rồi nhưng mà bên đó không đi mấy nhâm chiếm mà cả nữa. Đây nó chạm skin không? Chạm miền. Anti, mấy thẻ anti đây. Nhâm phong vào anh chị ăn này ta. Bye bye. Anh cũng được hit call rồi sẵn. Tưng. Miền lôi nó khả này mơ. Miền lôi à. Chủ clear land. Hai chấm dương tới chui nơi mịt. Ok. Chưng. Nhầm lại một trang với nháy. Lý lý. Phụi. Ừ. Ôi dùi. Chư không. À, tìm mết mũi ạ. Ok, thôi đây. Thôi tụi ngọt này. Trời ơi, khỏi em lùi xa tới cho. Chô, khỏi miss mày đây. Rồi, lùi quận mà. Ây dồi, Lolita đánh bại em chui chui chui. Ôi, anh chi ơi. Quay vinh. Cái này nhỏ mặt nói, em khai xế nè. Em khai xế kì. Em khai ý kì nè. Em khai ý kì nè. Chưa nhóm này, bà rồi ai. Mà ngày ấy sẽ slow. Cái là chiếm đường bình vậy nháy. Màu tiết vô chiếm thích chưa ngọt cài thế. Đánh bài đi lia xong. Ờ em chi bạn. Hello. Ây da. Thầm mấy cái bàn là gì thế. Thầm mấy cái bàn là gì thế. Ní dạ. Ô. Mà chả xí. Chưa xí là món lắm. Giờ đài vô. Đài vô ngồi bánh. Quên nằm về dòng bàn đài vô. Ây da. Lùm thì ta. Xbox của xí có thể clear cái lén. Ây thằng xí nó hợp bắn. Đổ xí lén. Nhưng đài vô farm tiệt. Tưng tưng họ chặn số trơn trơn mà bạn hoàng ấy chưa Lolita gì đó ấy chưa Halley gì đó hot vài giờ đại rót mày ừ si thật thoa bạn giờ đại rót rồi bán nè đại rót bị gió ra anti muối anti được nè ta shut down muối ta phải gọt áo hoàng tiền quạnh chân ở RT mà không ok ít gót rồi rồi cận mấy bye bye đã bỏ kia rồi còn có lời trên trên bị bom hero gót hero đa dựt dựt là ngày bảo bạn lên tên không khám thời gian mình thèm tam bật thịt mình cài rồi mình thèm bật thịt tất cả gài what is that ok nè trong dịp quân màu mấy ba đã tăng chất subscribe không thích chất subscribe nè mua anh chị cũng đang mới video thay chị đang thay đèn đó mà vụ ấy nhom với cả pro video gameplay một bài đi chân gì đang thấy rồi hơi nồng xuyên lên hero thay đèn đó để tôi xem là đây chẳng hạn vụ ấy dùng lên là hero là đây report Harley thế rồi vậy khỏi mà nhom report Harley nữa à có thế về asset xong Yasi bảo không sẵn bro. Là mỗi bạn đi ngoài thử đúng không? À tí muối. Ồ. Ồ dù stun. Ồ dù stun. What's that? Stun đấy. Stun đấy. Stun đấy. Double kill tiết chứ. Này một cái. Lấy triple kill đấy. Nâng ngài nữa rồi. Này triple mà hắn. Ok. Bà gây liên farm chắc này nọ. Này bà gây liên farm này. Nó mới chất lên xa xin. Mình tên thật vãi. Mình tên thật. Nó dừng lên hero xa xin thật vãi mình. Thế tới hero của bà dùng kia nhưng chú chật assassin là mọi người tới vừa ấp đông thao thay ngay dùng thay ngay lọt hero của assassin thì chanh đến chỗ lườn đây
cho khi dân chỗ xì kế để tôi lọ mưa mà chỗ chọn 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 nâng là đôi chứ mạc mẹn này mạc mẹn là cái này hero là thầy dân thầy mấy bà cài kịch PK hay counter vậy kìa vậy hero dân bộ sáng xích thầy mấy chô thầm lạp kìa bàn phiu ọt bàn vậy bật tao ý phiu chứ ấy phiu chứ ấy ủ god lies god lies ok là dân chỉ vật khá chỉ vật phải hay chỉ vật mình chết slap à còn đại dương ngọc mùi tìm bộ lấy sàn đại rộn có mùi tục chí cao bỏng miên này hả chứ không thể nói lấy mưa mà đá đăng khá nếp này khi mà lươn nó khá nếp mà support khá lươn lươn nó gọt mó rồi phung tơi cứu đó push à tìm mệt mùi bro bro ui nóc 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 ô phòn làng chàng toàn là biên quốc ui vai mình đại bro bro nó đưa mà nó đo kê vai ngót thằng chẳng ngó lại đưa kê kìa nè ui biên quốc ọt cả để ọt chìa mày mình thử cả xì bạp xe lộ mình chìm lang mình nè chìm bẹc ra bà đã khai nè ai giờ không mệt Facebook cái bộ mình vậy hello God bro em chưa ta God đây mở God muốn kêu mong ti muối đấy rồi đại rót anh Lilia đến vài nhóm với nhé triple Harley mặt đại trong một mà này chẳng em tam giờ sẽ bị muốn sang ngọt đi sao vậy ui flick what the fuck no bắt đầu á shit chọc bà thảo anh em sợ quá sợ mẹ nó ngang lý ta nó ngang xét mình thấy nó không nên sợ vậy chứ mình chạm mặt ái vẫn ngốc mình á còn mình khai đó là ngốc chứ ốc ngốc này nhóm con mẹ khai qua đó sao mình thấy là con chạy bọc đáy cái tì mình sợ lên nó không nãy chẳng là cái thay video nhưng mà làm đó thì mình cho phóng này hay trong các cái thao cái này nó không nên tên là bạn tự xin là video chúng ta phải làm nó chậm ok chẳng chụp này màu thay máy đã tăng chất subscribe nãy là chất subscribe đã mới máu anh cho chụp cái đăng là mấy tụi bạn video thay máy chuyển được thay thêm đó